Ӗне тытакансен тӑкакӗсене Чӑваш правительстви кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех укҫан саплаштарӗ. Тӗллевлӗ пулӑшу мӑйракаллӑ шултра выльӑх усракансем патне ҫитме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ӗне усракансене ятарлӑ пулӑшу памалли йышӑнӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫирӗплетнӗ. Ҫакӑн сӑлтавӗ те паллӑ, ялсенче ӗне тытакансем сахалланса пыраҫҫӗ. Аслисем ватӑлаҫҫӗ, ҫамрӑксем вара чылай чух ҫӑмӑлрах ӗҫпе пурӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавна май выльӑх шучӗ ҫулсерен чакса пырать. Чӑваш Ен Правительстви ҫакӑн ҫине алӑ сулма пултараймасть. Иртнӗ ҫул халӑхран пухакан сӗт хакӗ чакса кайнине пула пӗр ӗне усракансене 2300, икӗ ӗнешӗн 3300 тенкӗ, ытларах выльӑх тытакансене хуҫалӑхри кашни мӑйракаллӑ шултра выльӑхшӑн 4300 тенкӗ панӑччӗ. Кӑҫал сӗт хакӗ пӗлтӗрхинчен хаклӑрах пулсан та пӗр хут паракан тӳлеве малалла тӑсма шутланӑ. Кӑҫал кӑшт нумайрах пӗлтӗрхирен пӗр ӗне пуҫне 2400 тенкӗ, 100 тенкӗ нумайрах пӑхса хӑварнӑ. Икӗ ӗне пулсан 3400 тенкӗ кашни ӗнешӗн, виҫӗ ӗне тата нумайрах пулсан 4400 тенкӗ кашни ӗнешӗн хыснара пӑхса хӑварнӑ. Ку ӗнтӗ 35 пин ҫынна яхӑн ҫак субсидине илме пултараҫ кӑҫал. Ку тӗллевпе Чӑваш Ен хыснинчен 171 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ сӑлтава пула пӗлтӗрхи пулӑшӑва тивӗҫейменнисем ятарлӑ тӳлеве кӑҫал илме пултараҫҫӗ, енчен те ӗне усрама чарӑнман пулсан. Патшалӑхӑн пӗр хут паракан тӗллевлӗ пулӑшӑвне илмешкӗн Ял хуҫалӑх министерствине малтанхи кунах Канашпа Елчӗк районӗнче пурӑнакансенчен заявкӑсем ҫитнӗ. Ҫак ҫӑмӑллӑх ял ҫыннине ал ҫавӑрса яма пулӑшнине калаҫҫӗ вӗсем. Эпӗ Елчӗк районӗнчи Патреккел ялӗнче, Смирнов Андрей. Ачаранах выльӑх-чӗрлӗхсемпе интересленетӗп. Пирӗн килте ӗнтӗ манӑн лаша, тиха, ӗне те. Пӗлтӗр пирӗн пӗр ӗне кӑначчӗ. Кӑҫал пирӗн икӗ ӗне пулчӗ. Икӗ ӗнешӗн хушса субсиди паратпӑр терӗҫ ӗнтӗ. Выльӑх апат хатӗрлемешкӗн пулӑшать ҫак укҫа ӗнтӗ. Тӗрӗссипе каласан, ҫак пулӑшу тата та ӗнтӗ выльӑхсене ӳстерме пулӑшать пуль тесе шутлап. Мӗншӗн тесен выльӑхсене ӳстереҫҫӗ ялта. Унччен усранӑ тесем чарӑннӑ. Халь ҫӗрленӗ кӑҫал ӗне илсе ӗнене пӑрлаттарса, халь кӗтӳ ярса усракан ҫынсем пур. Ял хуҫалӑх пӗтмелле мар, малалла та ҫӗкленмелле, интересленмелле, ӗҫлемелле. Паянхи кун республикӑра халӑхран пухакан сӗтӗн вӑтам хакӗ 18 тенкӗ те 60 пуспа танлашать. Ҫакӑ, паллах, хресчене ытла савӑнтармасть пулин те патшалӑхӑн ятарлӑ пулӑшӑвӗ ӗне усракансене выльӑх шутне упраса хӑварма май паратех. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.